Good morning, little eagles. This is Miss Julia, and today's story is called The Red Tractor. The Red Tractor. This is the Red Tractor. Red Tractor helps the farmer on the farm. Rojo. El tractor es rojo. El tractor ayuda al granjero en la granja. Red Tractor can pull heavy loads in a wagon. He can pull heavy things behind it. El tractor rojo puede jalar cosas muy pesadas, grandes y pesadas. One day the cow got stuck. She got stuck in the mud. Un día la vaca quedó atrapada en el barro. Red Tractor pulled her out. It pulled her out of the mud. El tractor rojo la pudo sacar de allí. El tractor la jaló y sacó la vaca del barro. One day, the horse got stuck. He got stuck in the mud. Un día, el caballo se quedó atascado en el barro. El tractor sacó al caballo del barro. Red Tractor pulled him out. It pulled him out of the mud. El tractor rojo ayudó al caballo a salir del barro. One day, the farmer got stuck. He got stuck in the mud. Un día, el granjero quedó atascado en el barro. Él quedó atrapado en el barro. Red Tractor pulled him out. It pulled him out of the mud. Un día, el tractor rojo ayudó al granjero a salir del barro. Very good. But one day, Red Tractor got stuck. It got stuck in the mud. Un día fue el tractor rojo que quedó atascado en el barro. It got stuck in the mud. Who's gonna help him out? The farmer and the horse pulled Red Tractor. They pulled Red Tractor off the mud. El granjero y el caballo sacaron al tractor del barro. Ellos lo jalaron fuera del barro. Veamos entonces. Let's see. Look back in the book and you can find these words. Red Tractor. El tractor rojo. The farmer. El granjero. The mud. El barro. Horse. Caballo. Cow. Vaca. Very good. The end.